Pamiarsa, 17 diri krama sané nénten ngawigunayang masker ring wewidangan Kabupatén Buléléng, keni operasi masker sané kamargiang daweg Soma 7 Séptémber 2020. Samian sané mamuruk kakeniang pamidanda sané agengnyané 100.000 rupiah. Pemerintah Kabupatén Buléléng ngawit ngamargiang operasi mapaiketan ring Peraturan Bupati Nomor 41 Séptémber warsa 2020, indik protokol kesehatan daweg Soma 7 Séptémber 2020, ring wewidangan Jalan Diponegoro, Singaraja. Samian palinggihan inggihan motor wiadin mobil kaselehin olih petugas gabungan indik pamargin protokol kesehatan. Wénten 17 diri krama sané keni operasi masker puniki, inggihan krama sané nglintang ring margi miwah makudang-kudang pedagang ring pasar sané nénten ngawigunayang masker. Saking samian sané keni operasi gabungan, wénten kalih diri sané nénten prasida naur pamidanda 100.000 rupiah, mawinan KTP ipun kaambil petugas. Wakil Bupati Buléléng Nyoman Sujitra nlatarang, pamargin Perbup Nomor 41 warsa 2020 kamargiang, sangkaning rasa éling krama indik pamargin protokol kesehatan, utamanipun indik ngawigunayang masker kantun kirang. Napi malih sampun kauningin, ngawigunayang masker wantah silih tunggil usaha nambakin panglalah COVID-19. Ini yang masih rendah sekali di masyarakat. Karena apa? Kalau masker ini kita tidak pakai, kita bisa kena, bisa menular. Kalau sudah memakai masker, paling tidak orang lain atau diri kita sendiri tidak terkena, sehingga kita aman. Karena kita ada keluarga di rumah atau dengan sanak handai taulan. Jadi penerapan ini karena melihat masih rendahnya disiplin masyarakat dalam mengikuti protokol kesehatan, sehingga kasusnya sangat tinggi sekarang, meningkat terus. Nah, dengan upaya ini diharapkan bahwa ini menjadi kebiasaan nanti. Operasi inucap pacang nerus kamargiang antuk nyarengang tim gabungan. Sané mangkin pamargin operasi kautamayang ring wewidangan Kota Singaraja. Komang Yuda, Bali TV.